Botica. Bacsio allan y dde i Sam Jones unwaith eto. Y bel yn cael ledu i'r chwith a'r dde. A'r kick-offs cynta'n dod. Matthew John ddim yn rhyddhau'r dyn yn y dacl. Cyfle efo'r gwynt wrth i gefn. I Jacob Botica. A Nili at y pist. Botica. Un fy cynnig hawsa. Mae'n edrych yn gywir. Yn bendant efo'r pellter. Ac ydi. Mae drosodd ar Gogs yn cymryd y flaenoriaeth yn gynnar. A Bale dod yn ôl yr wythwr. Dan bwysa Waite. Bale di cael ei tharo yn ôl. Worthington. Drosti yn cael ei gwthio o'na. Chwaraewyr anghytuno oddi ar y Bale. Ond Bedwas yn barhau efo osod. Parhau efo meddiant. Gogleddwyr yn edrych ddau ar afu'r Bale. Y gic drwad. Carwyn Mabyrddin. Mae'n ei cholli hi. Mae'n ei throi a mae'n gais. Weledigaeth arbennig yn fanna gan y mewnwr. Y gic bach drwad. Carwyn Mabyrddin sydd o'n newid o dar y cae. Methu troi mewn pryd. Mae'r asgellwr Pat Lewis yn ennill y ras ac yn tirio am gais cynta'r prynhawn. Bedwas. Yn bwydo'r sgrem ond y Gogs yn rhoi pwysau ymlaen. A'r Bale wedi cael ei ddwyn gan yr eilydd Will Bryan. Bryan yn trio rhoi bach o fentwm i dîm sydd wedi colli ffordd rhyw fymryn yr ail hanner ma'r. A'r sicr mod wedi colli'r meddiant yn barod. O'r blaenoriaeth yn Bacsio. Bacsio bwlchi. Dyn naill o'r llall llall. Ydi angen cynorthwy. Na di wir. Afon Bacsio mynd yr holl ffordd. Yr wythwr unwaith eto. Mae'r Robson Blake yn cynnig i hun. Digon bodlon. Gwneud gwaith Cai Barhaw. Y gwaith calad ac yn cario. Mae'n gyfle i ledu. Mae'n fwlchiad. Mae'n gyfle i Bedwas seid y gêm o'i weli os ydyn nhw'n gallu sgorio unwaith eto. Y cyfleoedd wedi bod yn brein i sgorio. Nôl tu fewn maen nhw'n mynd. Wedi arafu i'r dde. I Powell. Nôl i Callow. Callow i'r bachwr. Davies. Nid gael mynd y holl ffordd. Ydi wir! Davies wedi sgorio. Leach, y bastol, y rhedwr, Bacsio, y roi'r asgellwr yn rhydd, yna gyfle, y bast tu fewn, a Leach wedi dal i ydi, yn ôl tu fewn, a mae'r cais wedi sgorio gan Sam Jones, o Gogs yn ymateb yn syth bin, Leach yn jyglo'r Bale, un eiliad mewn i ddiogel, uned arall, oedd y bron ei cholli hi, y bas o gywir. A Sam Jones i fawr ryddhad y tîm cartre yn plymio drosodd. Y tîm cartre yn edrych yn fwy cartrefol yn yr amodau gwael ar Barc Eugene Cross nos Wener wrth i Glyn Ebwy sgorio cais cynta'r gêm. James Lewis yr asgellwr yn torri drwy'r amddiffyn cyn pasio i Josh Lewis a'r maswr yn sgorio o dan y pist. Ond cyn yr egwyl, Ponti yn taro nôl, yr amddiffynwyr yn methu adael ei gafael ar y Bale llithrig, Ceri Sweeney yn ennill y ras ac yn llithro i ffordd dros y llinell. Erbyn yr ail hanner roedd hi'n anodd gwahaniaethu rhwng y ddau dîm, ond David Lockyer yn bylchu a neb yno i rwystro a capten rhag sgorio cais ola'r gêm i selio buddigoliaeth i Bontypridd ac i'w rhoi nhw ar frig y gynghrair. Yr amodau'n llawer iawn gwell wrth i Merthyr groesawu llan ymddyfri gau artiffisial y wern. Yr ymwelwyr aeth ar y blaen yn gynnar, rhediad gan Jack Parkinson ar yr asgell a Scott Jenkins yn tirio. Hyn yn dipyn o sbardun i'r tîm cartre, aeth ati i sgorio 6 cais yn yr hanner cynta, hwn i Kyle Evans, yr asgellwr. Y blaenwyr hefyd yn dangos eu cyflymder wrth i Tom Daly y blaen asgellwr giro i amddiffynwyr yn hyderus a chroesi am ei ail gais o 3 brynhawn Sadwrn. Daeth 5 cais arall i Ferthyr yn yr ail hanner, hwn y gorau yn dilyn cic gan Justin James y mewnwr, a gwaith da gan Kyle Evans wrth iddo ennill erwau o dir gan chwalu amddiffyn y Porthmyn cyn lledu'r Bale a Richard Carter yn hawlio'r pwyntiau.
Glanhad o ganlyniadau yr 8 ucha, 2 gêm hefyd yn yr 8 isa, efo buddigoliaethau i Llanelli a Casnewydd. Pontypridd ar y brig wedi ennill 3 gêm o dair, Bedwas yn yr ail safle ond wedi chwarae 1 gêm yn fwy na Merthyr.